ya ale te ya lea o mai tawina I lunga o penga tawailangi. O tere tala noa. Mane la choa ya ele te tau. Te tau no le palemene o Samoa. O la o va ai. Wala. Kokaleki. La so fina ngalo I le tofai ya manfuia po le sunga fo le ya tau. Paptayatu o manfui. O se tangata e whatamau ainga ao le mea woye nei. Ua alu lalo o le whatonunga a le lile o pio vauriko. Ua whatonunga pio vauriko le mafo fau le lile a o manfui. E se tu la fono e se tu la fono mawhai o na watu ai Samoa e maolia tu la fono ia. Whafkai a tueri morifisipi. Mawhai o ngā o longoinga le makanga luenga o leo leo. A mai la wuri e loka. Tau kaliki ke le la wuri. Tau kaliki. Sau sila le sunga le lilo ia. E la sa wai e isa e sila le sunga le lilo ia le tulang folta mai ma le. O le wafkai la fikai o le mea e lau kikilo iai e kamai kam kikilea. O le kam kikilea o le keio au le pā. O la wai ai. Ua malosi kele. Le pipe I le kama urupo o le alu melengilea. Melengilea. Le urupo o la poto le ulu. Kam kikilea o saungi o le keio au I le pā. A o lea ua ese o ngā winga lea ua whāri mai. O le mea lau le lau koe kilo I ai e kutau o solo ia o malvangala. Ai asau fina ngalo le sunga le ia tau savea. O le ase tu lango e mai tau ai le sunga le ia tau savea. O le ase tu la fono e mwhai ona mō lia tu ai le sunga le ia tau savea. Le ia tau savea sa le leila makulisi. De lekele lau vai alanga olonga pala pala ai o pa ya pawala